Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo nga agnagan iti Susan at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Kaya't kumanmat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biag mi, Mr. Lonely. Nasakit kanyak anayadayo ti anak mi, ngem gapo iti nasaya at apanang padakkel mi kankwana. Ragsak matlaeng ti impaay na. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Susan. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaturog ka din ni Boy? Shh! Di ka na ariwawa. Taamangan numalukag. Hala, yung kang arudan ipayda. Tanakayda sa rin ni Nanang. Saanan? Sa klutaklatan kabayatan ti panangan tayo. Anya? Yung kakit di ipayda. Tapno makapangan ka. Saanan? Kasano kang arud amangan, no adamot ubam. Alakit din. Intan ije kusina. Sa klutaklatan ni Boy. Saan abali ta nakaturog matan? Ay na, Susan. Rumbang apinaidam ni Boy. Tapno makainanamot tabukot na. Ha? Ala, ingka ipaida. May mayat matlaeng no ipaidam iti krib na. Tapno saan ka amarigatan amangan? Sige man lang yan. Mabiit lang arod. Ramil, anak. Talaga napatigan kada kayo ti ubing. Wananang. Ala, sa apay la kumangarod, tamapadakkelyo iti nasaya at asurusuro. Wananang. Aramidin mi dayta. Isurok kan ko na dagiti insuro yo kanyak idi ubingak. Ngaging ga ita. Ket jaklat ta malipatan. Anak. Wananang. Ipatag mi ni Boy. Ket isuro mi iti nasaya at asursuro. Kasta tinakuna ni Nanang itay. Sakbayan nangan tayo. Ramil, napatagan ka data ti ubing. Ngam, kasanon no dumtang ti gundaway amayadayo ka data. Duan na tawan nga da kadata. Impatagtan ni Boy. Isuasaanin ang mabalin amayadayo kadata. Ramil, Nagtulag kayo matan kini Helen? Saan ka di? Adinan to sublyen ni Boy. Ket datan timang padakkel ken kuana. uwan. Ken maysa, duan atawan ni Boy. Ngempulos adina kinumusta. Kayat nasawan. Saanan ang napatagkan kuana ti anak na? Kan nalabit, adaanan day iti asawa. Iso at talaga adinan pagan ano ni Boy. Napatagan ka data ti ubing. Isu asapay la kuma. Tas saan amayadayo ka data? Isungarod day ta ti ibagbagakken ka, Susan. Katrumbeng asaganaan yo. No apay ngamin nga aging gaita. Katjak matlag si Kugan, Nana. Ay ket, dumteng to day ta abanag Nana, Ket kabayatan nga awan pay anak yo. Aywanan yo pay laeng ni Boy. Ngam kastay nakunakon. Di kay mangnamnama nga agnanayon kada kayo ti ubing. Tasaan nyo matapod no nga anak. Tanya ti amuyo. Nga iti maysa nga aldaw. Kat umay to alaan ti inana. sapay ko matasaan, Nana. Di mo maibaga, anak ko. Basta tinapatag ita kat aywanan nyo anaimbag ti ubing. Ituloy yo ti mangipatag kan kuana. Oh, patay ta. Nalpasan ti krib ni Boy. Nagpaaramidak iti krib na. Tapno mayat latta ti pan naturog na. Napintas ti pan nakaaramid ti krib, lakay. Naaramid iti kayo. Kat adapay design na.
Nalaing jay kumpare, Susan. Iso tinagaramid iti daytoy. Lakay. Ala, ingkalaan ni boy. Dito yung mga ipaida. Saan Amangan numalukag iti pan naturog na. Unay kan lakay. Oh, at iti sweldok bakat. Alamon, tagumatang ka ni tigatas ni boy. Saan ka di matlaang anak sayan? Di bilangam. Si kakit di mat. Ang aw ko lang Ay na, nasken mat ang mga lakalata iti pangalawans mo Basta, yawat ko amin kan ka. Si kanton ti makamu amang tadi ti allowance ko. Nasingpet ka talaga, lakay. Wana, nang runakit addan ni boy. Imbis apang chicks ko, igatang mo langan iti gatas ni boy. Sus, chicks ka no. Ha? Adda ka di mat na chicks mo? Awampay, bakit? Ngamin, si ka lang ti babae iti biyag ko. Rumbang laang. Jak to pulos masumok ti kasta abanag. Gaputan na patag ka kanyak, bakit? Da kayo kini boy nga anak ta. Imaya, takayat ko nga ibaga nga alaag ko man ti anak ko, Susan. Anya? Uwan, pudno nga da anak iti dua nga anak iti nakiasawa ka foreigner. Ngam, idi impudno kan kwa na nga da anak iti kinabalasang. Naawatan na, kan naaklon na. Anya? Helen? Iso nga umay ko kumaalaanan ti anak ko. Agyaman aklaunay iti panang padakkelyo kan kwa na. Kasta kalakanakan ka, Helen. Akasla nang ipadulin ka lang iti may sabanag. Nga ita ka sa pulang, kat sa mula malagip. Susan, Apay, napatagkadikan ka ni Boy. Pulos adi mo impatag, Helen. Da kami, dinang ipatagkan ko na. anak ko ni Boy, kat napatagmat kanyak. Isungarod nga umay kun alaan. Nagpuskol ti rupam, Helen. Susan, Idi maladagan ni Boy. Asino ti mapuypuyat amang timplay ti gatas na. Ti agdanda nagnukas tangad da sa gubanit na. Tinangaywan kan ng padakal kan ko na. Saan ka di asyak? Da kami iti asawa. amok dayta, Susan. Ngam anak kumot ni Boy, kat dakdakkel ti karbangak kan kwa na. Nagpuskol at talaga ti rupam amang ibaga adakdakal ti karbangam. Awan pain mo, Helen. Mangtadak iti gatad, kasukat ti panang padakkelyo iti anak ko. Idi inyawat mo kanyak ni Boy. Nagkarikasaan mo ang asublan pa'y. Sa itatadakalan, yadayumon kada kami. Pakawanan nak, Susan. Kat pangaasim ko mataitad mo kanyak ti anak ko. Mangtadak iti gatad, kasukat iti panangaywan nyo kan kwa na. Apay nga intad mo ni Boy iti inana? Inayayo na ni Boy. Iso akinayat na ti simurot kan kuan. Rumbang nga inawagan nak iji opisina. Tasyak tinang lapad. Ramil, Saan ang mabaling, Susan? Naskan nga isubli ni Helen ni Boy. nagsakit, Ramil. Nakasaksakit. Ala, bayan yon ni Boy, anak ko. Saan na bale? Taada iti pudno nga inana. Nanang, Ay, nasakit man. Anya nga rood. Awan ti mabalin tayo. Pasaan nyo matapudno nga anak ni Boy. oray pa'y nanang. Idaw-dawat tayo iti Diyos. Asapay na kumatag sublimot laang ni Boy. Tasaan mo't ang mabalin apilitan tayo ni Helen amang subli dito'y iti ubeng. Agyaman nakta na kontak ko tintad mo idi anambar. Nakaawag ka, Susan. Kayat ko ang kumustaan ni Boy. Napanda iji farm. Insurot ti asawang iji farm. Kay ayaw na ngamin ti sumursurot iti asawa. Kasta ka di.
mabalin ka di akasaritak to ni Boy. Okay. Baliwam to ti umawag. Umawag ak to inton malam, Helen. Kat pangaasim ko ma. Itulok mo akasaritak ni Boy. Gapot ang mailiw ang unayan kan ko, ana. Dakkelan ni Boy, anak ko. Agtawanan iti sang apulo. Wan, nanang. Kat nasaya at mo't. Tasaan aya dayo ni Helen. Addadan iti Amerika, nanang. Kat ijay dan nga agnaad. Ngam kat di, saan nga agliway ni Helen nga agipaw iti kwarta para kini Boy. Or-urnungag mat. Tapno adda sigurado nga aramatan na para iti panagadal na iti kolehiyo. Nagasat ni Boy. Taado tayo amang ipatpatagkan kwa na. Tauray pa'y saan asika ti pudno nga inana. Ngam impatagyumat nga agasawa iti kastaunay. Wan, nanang. Kat sapay lako ma, tani Helen agayam mo. Kat agnanayon ti kinaman nakaawat na. Iti kasta, agtalinaudlat ta ni Boy iti puderyo nga agasawa. Kasta ti ko na ni Helen, nanang. Basta ti kayat na, saan mi nga ipaidam ni Boy. Asi tutulok kami kumain tundumtang ti aldaw nga umay na iliwan ti anak na. Ay katuan nasaya at launay no kasta ti aramiden nyo. Agtinulong kayo kitday para iti pagsayaatan jay ubay. Wan, nanang. Nagbiti pa naglabas ti tawanan niya, Susan. Kaano lang iti ubing pay ni Boy. Gamita, baron. Wan nga rod, Ramil. Agtawanan iti 22. Kat nakaturupos pa yan iti panagadal na. Wan, Ramil. Dimakal ni Boy kadata. Kat ipatpatag na ta ti anak ta. Adda ako, nanang. Tatang. Agmano nanang. Tatang. Kasya na ka ti Diyos, anak. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Imawag kanyak ni Mama Helen. Anya. Kat, Kunana nga lang na kano iti Amerika. Adda kano pangisarkan na kanyak iti trabaho. Kasta kano ti kunan ni Papa Daniel. anya. Ang kasanon ti trabahom dito, Isabela, anak ko. Ala, saan da ka aparitan, anak ko? No kayat mo ti makipagnaad kada Helen iti Amerika. Dakkal kan. Kat addaan kan iti panunot. Tatang. Sige anak. Ngam sapay la kumata saan da kami aliplipatan kininanang mo. No addakan to ni Amerika. Kanayon ko mga umawag ka. Gaputa mailiw kamintoken ka. Nang runa-unay ni nanang mo. Uwan, tatang. Saan ko man, anak ko? Saan ka kuman ama pa ni Amerika? Kasladyak ka maalan na mayadayo ka kada kami kinitatang mo. Di kay kadagdanang, nanang. Gaputa ka na yung kay itong awagan. Kat, numayat to ti trabaho ijay. Alayan kayon to ka ni tatang. Susan, anak ko. Kumusta ni Boy iti Amerika? Nasaya at mat, nanang. Ay, nabayagan iti Amerika. Hanggang saan pa'y anak bakasyon dito Pilipinas? Wan nga rod, nanang. No pa'y saan mat nga agliway nga umawag. Nga mailiw aklatakan ko, anak. Wen time bilang yon akas pudno nga anak yaw. Nanang. Sa bagay, tinasken kat nasaya at ti kasasaan na ijay Amerika.
Ken, saan na kayo amalipatan nga awagan? Uwan, nanang. Kan adalat ta ipatulod na akwarta. Ngam, saan naklataan na ragsak iti dayta? Tati kayat ko kat makadad nami ti anak mi. Ala, bayamon anak ko. Gaputamang manggad ijay Amerika. Kat urayon tayo latan ti panagbakasyon na. No kasta, agbakasyon ka dito'y Pilipinas, anak? Uwan, tatang. Maragsakan kami kininanang mo iti dayta nga imbagam. Iti kabita na tiyempo, agbakasyon akong tita. Ket ado ti pasarabok kada kayo. Sana nasken dayta, anak. Tinapatag ka da kami, ket makita da kamanan. Uray siyak, tatang. Kailiw kayo matan. Iso nga urayan nyo ti panagbakasyon ko. Agur-uray kami, boy, anak. Anak ko. Ni nanang, tanakairo ti arakop na kanyak. Ay na, agyaman kami unay. Tamalagip na kami pa'y kinitatang mo, anak ko. Mabalin ka di malipatan kayo. Kanayon kayo malaglagip, nanang. Kaya't di ka agdanag. Kanayon ton ti panagbakasyon ko. Pagyamanan mi launay, anak. Nakaragrag sa kami unay. Gaputa iti likudan ti kinapudno asaan da kami apudno adadakkel. Impatag na kami latta. Ipatpatag kayo unay. Nanang, tata. Naragsak kami, gaputa saan na kami alinipat ti imbilang mi nga anak, Mr. Lonely. Nga uray pa'y adda iti sabali a pagilyan. Kat di na kamlatta malipatan nga awagan. Kastan, katagyaman ak iti panangidrama yo, iti daytoy apakasaritaan ti biag mi. To'y pagayam mo, Susan. Agyaman kami iti daytoy apakasaritaam, Susan pagayam ko. Pinadakkel yun ni Boy iti pamateg, kan nasaya at asursuro. Isu adim makalmat, ama nang ipateg, kan na respeto. Nasaya at kayo anaganak, Susan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam Susan at taga Nueva Ecija. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.